Furungam jota friend songno tini hingke ang furungo mungsa muirok manthokliya angka dal songnai hintongo risumbai ang dal sombaranai risumbai sombarowi dal songnai hingkai mojo kathang kisa rawi rijak o jagao hingkai dal jagao tana thaiplok bornai dal la thaiplok rok hangkang kuchu ke thokjako hingke furunga sisiro hingkai abahai kuchu rok machakang karon mangjak ang betha aini bagui thaiplok kisa dal bornai hingke ang sobsomoi dal songjak hingkai risumbai no sombaro pias rok bai hingke thokjakya ang hingke aro paspurun bahai rok bai bangso thokjakya dal songjak hingkai aini bagui sobsomoi ang risumbai no dal sombarogoi songo naidi tangke angni dal no ang bwtui ripaikha jangke naidi thaiplok ang je sande o paitwimani nokno phunukjak vlog o abono rwnai naidi ani thaiplok slangui paikha ang bisiriya khaksase risinai ang o jagao ani dal bo kutukoi tongkha tani thaiplok no rwnai nokhe ara ano comment khainai do angla thaiplok bai dal ro jibono machaya khoro hiya jangke tomato tahinai tomato mosdeng khainai lakso ang tui bai rukya bono tui bai rukhang kai tomato bisingo bwtui hagoi tibru khe thokya ongo hingkai ani tawa kaisa kwcham tongo agini khamjak abo khamui nosto ongoi thangjak eba boro mosorok sogo hingkai tomato rok boro soksinai naidi tomato mungui thangka jang kisa khamchak ke malaka yake bisingo mungya ongnai kwthung bo khaikhe ongo aini bagui dal bo ready ongkha mung paikha naidi jara thaiplok bai dal songjak chawi naiya khoro hingkai ekbar songoi chawi naidi ang hingkai kuchu khe thokjago nok bo bahai ongjak no abo tang samaya jangkhai ang mosorok bo yogoi moso berma yogoi ready khe karekha nokno phunukliya bo hingkai tomato no bo bukur khugoi bwsini bwsli rok khibigoi rwkha ang poriskar khaiui bukur khukmani bwsini bwsli khibiya hingkai bwtui rok kwbangma khe chepe khe tongo thokya bwtui kwrang khaisi thogo aini bagui bwsini bwchwlui hingkai bwtui rok bo segoi khibika ang naidi ani tomato lakso ready ongpaikha tomato kwthung khe lakso chamaya ang kumung hingkai onek thokjago maisa paikha furungni ini mui onek thopka thaiplok bai dal songmani hingke aro tomato lakso bo thopka kwchang mani tini lai tui rok so kwma glak watui se phai tongsiyo totoma khainai thuni topse thu jable no na muidi thokjak kasade yes oi sumane onek thokka dail bai thaiplo sungjak manji kobai himna chalta muidi thaiplo dail no ke wanji kobai te bang sa chaka iriya kobai kha hinga dail lo tika tomato lakso ke thokliya ang khe tomato lakso thokle thukja bang khe muso chamen ba bai muso bai tongkha bitak bu kala muso yok jiable nokhanai di ekdom nokha megla watui phai tongo watui thoni phai tongo kwchang manise tini ang tini kisa ani ATM no kisa slamnani hiya ro sebari thani hijong mani tini bo thangmaliya nadi nokha megla watui phai tongmani bagui tabuk chwng hospital o phaijak horo yamni sinda 6ta rok taimung tongo 6ta rok ni kisa bisi ongkha tabok ani buk sawo hiye doctor naijinani phaijak hingkai sar hingkai to emne 6ta rok ni simi je naio hingkai tabuk hingkai bo thujak aro kisa thukrano no hi sawo aini bagui chwng achukgui tongo tabuk iro sat thumani bwjak rathok hiya jangkhe ambulance mang onjak kaisa kaini borok rok tongo o jaga o
বাইরে go joto bisingo mang karon sarik jora sungni ro thangjak eba mai raulani thangjak hingke ba burukom sarik jora hingke tak hingke sat thumani bwjaka sao thangwi naijagra no ani bwsai hingke swkang swkang thangka chini swkango borok bo thangjak tongo aro uansa masa. Hello guys, welcome jotono tabuk hingkai ang doctor thangnani ready ungjak Udaipura tabuk 6:30 baji tongo sori hamyani ang vlog rok khaimaya ang tongkha ani bagoi miya doctor thangjanai kok miya hingka watui garma phai mo aizuk ni simi je watui mang ani bagoi miya thangliya tini thangnani ready ungjak tabuk naitungdi ani vlog no paiyasak ang tama khaino aro thangoi ang gam ke phunuk mao hingkai gam ke phunuk nani try khaine nokno tak ang ready paijak hingkai gari sokpaiya khok gari naisingbai tonglaio ekdom ani sori hamya buk samani barijak bukmang sawi tongo tabuk hingkai gari phaika hi nungna khoka gero sokpaikha ang o naidi gari kisa phainani let rongkha jang onek manai singka khulok diba an gari kajan hingke se kebani ungkha tabuk hingkai gari o katsaka ang hingkai gari kaka hingke bukhuru meeting o bo hingkai ano mwnilaio kwbanai hiya ang gari katsaka hingkai no kwbang manui bithi ro chawijak gari maka o aini bagoi asuk jema bobo berai maya ang gari kawi gari kajani hingke jang kwbani ungkha tabuk hingkai chwng muintila sokpaikha muintila hingke chini gondasara ni jotoni sile kuchuk jaga jang tola hingkai siyari kwbangma ongoi tongo tola hingkai mungsa nukhlaio naidi naithokmani hingke tabuk temni masing bo sokpaikha hingke ba hingke watui bo phai tongo nokha meklani siyari klaijak lama rogo naithok ungjak lama kore emni lama khe clear khe nukjak tongo hingkai jang side hingke kisa ondokar hai khe nukjago lama gling khulaijak thangwi sokya siyari bangmani naidi ma bobo hai khe siyari kwbangma mungsa nukya ekdom aichukhai ongtongo aichukhai janto siyari naidi wow busa naithok ani hingke buk sawi tongo asuk bwkha swrangwi tongmaya sori hamyani bagoi emni hingkai to tungthogwi tongo naidi hingkai sori hamyani bagoi asuk bwkha swrangwi tongmaya bwkha bo asuk tungthokya bwsak bo tungthokya tabuk hingkai chwng phai sokpaikha naidi doctor nugo ang hingkai video record khaimani hingkai abar CC camera rok tung hingke manaikha nainai se CC camera rok thepajak nugo hingkai aini bagoi ang bisi video khailiya tabuk hingkai mai chanani thanglai tongo chwng o jang sika o hingkai chini gari tongjak hingkai main road le thanglia chwng kona bigna tei bijang tei habwi phaikashito tak hingkai thanglai tongo langsa majang mai chani thango kore hingkai maithok mangya phai sokpaijak tabuk naidi yak sulai tongo ani bwsai de yak sugui paikha tabuk hingkai ang yak sunai ang hingkai sabun rok bo yak suya twi bemang sukaina wngkha twi bemang sukaina poriskar wngkha ani yak aro bisi sabun rok bai sunai naiya o saban bui rok rwngwi joto suwi thangmani aini bagoi ang saban bai suya naidi mai khlai rwkha
chakni rojak angka baja donya pata berjek tung haja untuk jota atau cong jota Nah, aromanya sama. Gelasnya dia mana? কাকুর লেবু একটাই না Hamaरे दिया dia lain আমরা হলাম তো দিও ভাতের লোক rag dem ekটু আইব Itu lara dia dia. হ্যাঁ কাকা বিচি জানা নাই দে Kayak langkai betul nah. বিচি sampai kan di teh botol naik tuh mana 10 টাকা jar ini gondas kerla bahai teh botol naik thoke maya tabla muktri phelang ka tabo nogo thampro ke thu je thangse na Katla bahasa 30 টাকা sari gam friends ong tangka doctor ne phai sokpai ye noko sokpai ja tiro ko paikha ekdom busang liya sori hamen te long jarning khai mane basaro bonek lingkha kesang mani ti kunani nokhabo kise megala megalang tong kai ti kunani kesang mani kesang phabo yokliya amo hai gari ro kakhang kai bukhuro samane ti kuyang karam nangya ani boge tiro koi lapaikha tabu kai kisa rest khairano ekdom sori hamiane lengkha angka rest khaiba mane pore ko ang sa rest khaye mamiro songnai horni bagai angka nakba mami songpono malai sino tabo ang kisa rest khaigrano onek lingkha tangka horni muisungka nongno joto muisung mane phunuk liya ani sobai songgoi mungkha angkai ejangkai tok bubuk sungnai ang alu bai baja khainai tok bubuk bai alu no ejangka sungnai joto sumani rok phunuk liya nongno ejangkai rusum hajing musok thang gura khaijak sombaroi paikha bwtui paikha nongno phunuk liya ejangka ani bagoi khunjani kisa sugoi tongo tabo angke ani tok bubuk bai alu songmanai dibo bahai ke bwtui akhoka jangka donya pata rogoi khunjani rogoi kare sinai nokhai mungkha taratari mami songoi je chawi thunani tini onek lingjak sori aramnaiya taising kisa rest khaimani bo mutri thangya mutri maya naidi tangkai ani mui bwtui rangkha abo ang aro bwtui rok riya akheno kran khe baja jasinai kran khe baja khai khe thogo emni gari kamani amo hai mui rok thokni mui rok chanai muchiya ang ukhlai chawai tongo gari o gari kakhang khe ukhlai chawo koba waini bagui naide ani mui mungsi tongkha donya pata rok maro liya rok khunjani tongo khunjani ro liya ang hotni mai rok sapai khata khai taratari mami sungoi je mai masakha mai bo chamaliya lingmani karon saplungni rest koroi ani bagui taratari mai chawoise ma paikha takhai thusinai tini taratari thusinai miya horbo thumaliya gam khaya miyami pura thute duita ro tai mungkha Tripura idol abono naite se pura 11টা 11:30 tai mungkha angkai pore angkai ani bwsai bo thupika angkai kok sanani rok loge rok bo maliya angkai angka wijangkai mutri bo thangliya olokai lasika mamano muitu mangkha mamano muitu mangrei krate ani bwsai bo sisakha angkara mane khnangoi asukbai thumaliya 2টা ro tai mungkha angkai jangkai baro abar 5:30 ro kai drogo ma basakha angkai ani bagui
শরীরক অনেক দুর্বল হাই দंखा ओमफ्राय आरो बेसे कक सान थांलिया दिनैनि ब्लग ओरैनो बायरो सिनाय ओमफ्राय नेक्स्ट ब्लग नावबाय मालाय सिनाय যারা आंनि चेनेल कटाल फायतने रंगे प्लिज आंनि चेनेल नो सब्सक्राइब खायदि आं ट्राइ खायो गाम भिडिअ न'नि बागै दैनानि बागै दानिखाय शरीराव हामियानि बागै न'नि रबासो आखु मालिया एजां जा आखु बराय रो tung मालिया नंनोबो फुरुक मालिया हेबाबो सरि हामिया दै फाबा आं ट्राइ खायनाय गाम खायनानि बागै ओमफ्राय दिनै असोरनो ओंखा जतनो हर गाहाम